kiri ku imbobo yitwa nuko siyo brand yiwe aragenda akagaruka karabasasa aragenda akagaruka Kameme ibi bisigura neza ko abaririmbyi ijya muziki yose akora atamuri haneza bamuri haneza bro none we ntiwakoze ama video simbize ntubi Joel twarahuye muri rya modoka ndamufata video iyo video sinzi ngene yafuditse iyo modoka ni y'amadeni gusa bro Ntabwo turagaje kwego nyemeze ko ina modoka ari umuziki bro iyo modoka nayo waruzi kunyaga ukoresheje amaguru ako yanyaga kuyanyaga bahita yakimaze n'amaguru Amipro yavuze gute yavuze ko Dramati n'abandi bagomba bahuriye kuri airport bagenda i Bujumbura urazi ko yatangiye kuvuga yuko muhire ngo haguye ibombe kugira ngo impamvu Joel yavuze urumva Joel yari yamaze gupanga karere yabanje kuvuga yuko muhiriwe haguye ibombe none byukuri haguye ibombe ngo kwa Joel haguye ayo makuru yawumvise Msaza simbizi basema vumba she komi general yes Msaza uko salama mimi niko safi niko na dekutino uri mu chef de garage wanje nuwakora imburugini hewe mbe ya modoka bigeze he imodoka uri de garage aje kugira turakora ikintu bita devi ejo naratanze kete ari kete nane bampaye nane warabipostinze narabibonye no kuri Insta amsa makete abiri rimwe iri yitwa mandat de courtage uraribona iki burya ari ikintu abantu batazi urana iyi mandat de courtage ivuga ati je suis signé Maniragaba Idriss adresse Charama Parara donné par la présente mandat à nom du courtier Cap Assurance umuvugizi urabyumva yes par le présent document je mandate expressement le courtier sous-mentionné pour me représenter assister et défendre mes intérêts dans le cadre du sinistre automobile déclaré auprès de la compagnie d'assurance du corps relatif à papa. Urabyumva we aba nabitwa aba courtier d'assurance urabyumva urumva jewe narapambanye ibijejwe no muri administration n'urupapuro nandikiwe na procureur près de la cour d'appel burya by'ama accident n'ingorane muze hari abantu bari bazi yuko ngo ari wa kumbe biraje no muri park hari abavuze ngo simbizi n'ingene yiyemera ivyo bintu azobishobora ivya oya igaye n'amategeko urabona iyi ni kete rya procureur ubu nabwo n'ububasha nahaye ikigo kijejwe gukurikirana dufate ugize sanganya voilà nivyo bakora umva bo mu gihe atamwanya ufise urana nkubu ndagwa karorero ntajewe muri assurance ejo muri biko ntwaye ikete rya procureur ntwaye na PV bari bansavye bari bace bambwira ngo nzogaruka ngo kubaza ngo kwa gatatu urumva je bambwiye ati umva je ndatwaye dossier ndayivanye muri park bavyumva ndayidepoje baca bambwira ngo uzogaruka kwa gatatu w'indwiza umva bampaye isango ry'indwi yose okay sawa umva ivyo byasaba ariko cyisubirayo après une semaine mugabo rero je ndagenda ndondera aba courtier okay bitwa Cap Assurance umuvugizi Cap Assurance uravyumva Cap ivyo bintu nibishasha ndiko ndakubwira mani je ngenda nkorana n'abantu bashasha gusa aba rero ejo uno munsi bazindukiyeyo Ijo mu gatondo muri assurance bazoza umva bimwe bari kumbwira ngo ngaruka inyuma y'indwi bizoca bimekyo no kuvuga
warondeye umuntu ashobora kwishikira indani muri assurance urumva jewe ivyo je bansaba bambwiye ati zana PV PV gusa bagenda barapambana mu gipolisi byaratevye gato kuri mu bafise ubuzi bw'icane ndavyumva amabica bijya muri parke muri parke nabitwayeyo vendredi kwa gatanu okay lendi yari konje hari twibuka umupresident wacu abanyarwanda bishi sivyo umupresident wacu yishwe n'abanyarwanda twamibuka lendi Cyprien mardi umva yabitanye vendredi 14h mardi mercredi jo nenda bironse mu gatondo n'abakozi muri park batevya munyuma rero ndabitwaye rero muri assurance batanguraza uzogaruke enda bavuga ati ntangorane ndafise abantu nja guhemba kugira iyo dossier umva nabahaye manda bankurikiranire ivyo dossier ubu rero baje ku telefone ati turaje kuraba kwanza iyo modoka niyo mpamvu ubona n'imburugi ni yuguruye iyi modoka uri kurayiraba niyo kumengera komeye umengera komeye uri kurayiraba ukibaza umengera komeye umenye imeze fresh mugabo ashifise yandi mabanga yego ashaka kwibaza nkuko ikomeye mugabo none nta muntu ashobora kwivugira rero yagize isanganya oya ni bya bintu cyo mva ngo birateba urumva wewe kubera ivyo amasirance ubutabimenyereye we baragucangacanga je nka Gaël kubera yavyikurikirani yambwiye ko vyamaze amezi 3 kugira imodoka yabaye imukoreshereza mugabo je kubera mfise ababingwa ndazi niyateba n'ukwezi kumwe mu rugendo birimwe yatevye naho nizoba yatevye kuko ivyapfuye si byinshi n'ukugoroza gusa iyo ni dere maximale ni imodoka yanje kuyisubiza uko yari imeze ko yarahinduye ingene yahinda yitangura gufumba umwotsi igihe bayigonga yitangura ibintu byo gufumba umwotsi bisaba babikosora babishire ku murongo amace nibandanyiritse none bikoro ni yifisi kosa canke bajya abantu baba bakurikirana ikirego nibo babitevye oya ntavyo nzi urumva nkaje urumva je ko bari bambwiye ngo nzogaruka inyuma y'indi mugabo abona haya akazi baragiye ubwo nyene bacabwiye ati ngo tuzozeco umva ejo saa yine bazoba baje kuraba imodoka none kubera ari jewe urumva aba assurance bararyoherwa iyo uri umukiriya wabo ugiye kubashorera mugabo iyo hageze kuri cyo bita amasinistre batangura kutoza utunyoni kugira ubihebe bakurungika hana hari urumva ngo uzogende ngo uzogaruke ejo ngo uzogaruke ibiki nanye nashemereza akazi abo bazokinagiza batanarambirwa eka jewe nditekani n'ubu nyene baraje nga baje kuraba imodoka niyo mpamvu nahamaga n'umumekanisiye wanje de Coutinho abanze arabe neza byose byapfuye hama assurance rero abo bakurutiye banje niyo bazokwiruka nabo jewe nta kandi kiza urazi naragoswe urana nk'ubunya bakurutiye ubariha 25% y'amafaranga assurance bayakurisha nta natanu uba ama déplacement barimenya mugabo naho ndabara 25% kwa nakatishira igihe assurance wabo urumva bo barafise ukuntu bakorana n'ama assurance dufate nk'ubu yaba jewe assurance yanje mfise ni ya biki sivyo yaba nagiye muri abo bakurtier nkakatisha assurance akaba ari bagenda kuyingatishiriza muri biki izo 25% nazo norishe botigise nubanyene botigise kandi assurance kandiha ntarinze kugira niyo mpamvu winasubira gukatisha kana ukabanga niko bibiri ubu nasubira gukatisha assurance nzogenda kwikati nababwiye ati manza kwanza munyemeze kwino dossier yanje hamu bukurikira n'ubundi modoka urumva nko assurance yaheze no munsi ronef ni nasubira gukatisha assurance nibo bazoca bayinkatishiritse ku buryo ninagira ikibazo ari bazoza baratigita musaza ego reka twinjire neza na neza mu bintu biriko biravugwa ariko kandi ubwa mbere manje kugutumira Rodrite Emab waruzi ko no mumesha yaje kuntumira vuze mariage Asha maboye namutumye kera Waiboy Rodrite couple maburibuka kera we mabukera uribuka twita amazina we ntibyigeze bikubaho ukundanye n'umukobwa cyangwa wamugunda ugatangura ukamufatanya we witwa gute we ico gihe
oya ntaje yarinde umu ex yaramubabaje ma ubu ni malu ndabizi mugabo bwa mbere yarinde ega mishenzi mungu yaduhe mukiye mungu zatuyivuga duse umwana twafatanije amazina hajya kayira oya no no yitwa Hegaba Intwari yitwa Hegaba Intwari mo yari ari umupeti nkunda kuraba kuri TikTok yitwa Nambari Herve namba yitwa sindi wingenya mpeti yitwa amazi misha posting utuntu acavuga ati shayo mishenzi ngene yaradukoreyeko ugasanga nko mwijoro harara wicaye uri kwisimu uravyibuka kupa none kupa nawe wiyona bigeze ugira kupa Rodrite jari ibintu byaba Rodrite si Rodrite none mugoma mugwanya abantu bikundana Rodrite urana Rodrite raba ngaha kuri invitation Rodrite couple gusa renda gutumisa urumva kera umvaga Mr Vibe sa merezo ningwanje cyatembera muri bose simbizo asema ini gwanje urazi ngene bigyoshe kwikorera urubanza gamabo byarakurani yari waracikiki maru waramucikiki bamuteye inducu uterucikiki none waje kumusari yaracikizagabo kateye inda yanu yateye inda aracara ibwa baramwandikishije cyane sai komine haga urubanza rwa mbere ni komine warubize garode sivyo yaracikiye urumvaga bro oya urumva urazi ga Rodrigue ni hamwe nyene abantu twimena umutwe buga urubanza nyamukuru ni kuko komine niho tuba dukwiye no kwambara neza ko komine aho ni 10000 je integura mariage bambwiye ati ebana mariage ni 10,000 mugabo kano kaboro ya Rodrite mu kanyibugije twinshi kweri kupa nawe oya couple yacu niko yitwa hari umudemu nigeze gukunda yitwa Krista yaranabizi man wasanga Idrista oya Kridrizos yitwa Krista namba gezehe namba ndibazo yarashaje aho Krista ugezehe Krista yaba munyakabiga yakunda gutana n'undi mukobwa yitwa Senti urazi ko twabaje inyuma kuba tubwa ahantu twiga twataha midi 15 vendredi twiga kuri seo kushura ry'abamizirima man tukabaherekeza inyuma mugabo batazi ko tubari inyuma kugira ngo tubone ngo aho baba ngo hamangu nzo mufitire ndoje kumuronde Krista yitwa nde Krista Kridrijos Chenanje ni Rodrigue Rodrite Musaza ego hewe ngo bajabutse hanze baherayo nenda kubaza wewe kwanze byo guherayo kwaturekane nabyo kwanze none urubanza rugejeje ku bice bingaye kwijana komite ramaze kuyipanga ego ndiko ndayipanga ahubwo izokorana muri inondwi umenye ko komite wishura ibibazo byayo ndagomba intererano vraiment komite baraguzwinga bagomba muza oya muri entertainment je sinzi mwebwe je ndibuka open mic je Patrick arategura urubanza ruraba atani ntebe aragombora none yazizanye mu nyuma mwamutikundanira bro bamaze urubanza nisango ntibazokubesha uradebeshe ndakubesha je nakubwije kuri television nayiguze narayengize mariage navuga ati baraza gutwikurura atanaga ko navuga ati je mba nitungwa n'ama computer mu nzu mu mutwe sinigana mwigaza yuko nzokenera television mugabo buca baza gutwikurura mama yangu asha nari yarangije ndaba mu groupe buraho cyandano murafisa ga television bandagiye kugasuma abaci barahaza muhera abana ncankoreta ko YouTube yari imiziki gusa ntibaducishije mwigisho vraiment byari bimeze bo mugani bisanzwe urugo n'Imana irugira amen urugo n'Imana ni decision kandi ivyo wewe Rodrite imaze kwa Rodrite mwe yafatanye Rodrite imaze kwa Rodrite
ugo ruraba ngo hari abagize nyerera ngo byagenze gute rero gaje namakuru mvise Joel Mabu ngo Joel yanyereye yanse kugaruka yarahiye ariko simbizi Mabu meyo nkuru man ega jewe ni bari misi mastress y'imburugini none nazi ibyo naenda ugo uvuze imodoka yani ya modoka ya Joel yanuze ya Benz bro ijya n'amadeni gusa ya modoka irazimvye ariko amadeni rafise amadeni menshi sasa naciye mvuga ati umupeti karose chance kugenda hariya my friend kugaruka ntazosubira nese byo bibaye cyrataka kubwira abantu kabera baba baje oya urumva ko bariko barihari mugantunze ngewe yagarutse rino rino yaje napita kumutera urabona twe turubaka abandi bakabomora jewe urabona Gabras bro mugihe aba baririmbyi bakibaye muri situation nk'iyi bazokoma banyika bro niko tuko turabazanira imiduga muri ndate je ndababwira ni mubeseriye nakazi mesher zami imiduga igumi itwara umuririmbyi umwe gusa ariko none afise ideni kugena imiduga imitwara umuntu umwe gusa none iyo miduga no umwe kwa ujumwe santu vyoroshe ujumwe sikidoma simbobo ariko aragumayo burya umuntu wa mbere yarafise motive yo kugumayo ntiyari kiriko none kiriku imbobo yitwa nuko siyo brand yiwe aragenda akagaruka karabasasa aragenda akagaruka kameme ibi bisigura neza ko abaririmbyi ijya muziki yose akora atamuri haneza bamuri haneza bro none we ntiwakoze ama video simbize ntubi none abasari bakora ariko ayo makuru Mabu imodoka nawe ibyo bintu uzanye je ntavyo nemetse imodoka imodoka ya je mupeta afisa amadeni menshi je ndazira abapeti afitiye amahera je ryari twarahuye habo iyo video ahubwo Joel namba ari umubamvyi Joel twarahuye muri rya modoka ndamufata video iyo video sinzi ngene yafuditse iyo modoka ni y'amadeni gusa bro ntabwo turagaje kwego unyemeze ko ina modoka ari umuziki bro iyo modoka nayo haruzi neza guca potera kubera ko urumva duceronka imirimo yo kugira none mane hako yoguma nga bakamufunga sibyo ya modoka nayo tuye kwideni gute aho ya mafaranga yagiye aragupesha abantu duwane mujya mutwe ngo 5 million kandi mupeti yase 5 million ndamunze nga 5 million kuri ya modoka ni mari ariko abantu barashaka kuzana ayo nayo yamuhaya kujya kunakubwira ati ngurana nataka nifanye duwane maya gari yangu nini ukatumugonga 5 million sinzahande yo bayarakuye urumva imiliyoni 5 mupeti yamuhaje none kumengo karakana keza nta oya ni bisanzwe gufata ideni ni bisanzwe mugabo urumva kandi imirimo none nimbabona ko kunika ari byo tuma yiriha kuyihamadi yabeshaga bro kuyanyaga ukoresheje amaguru man ariko tumbira nakubwire we vibe kuri game ya je ndabazi ko nahisemo kubiheba nabibereye muri politiki politiki womwe bro politiki werasa upambanira igihugu ako yanyaga kuyanyaga bahita yakimaze n'amaguru ega nukuri je makuru nayo nari mfise vraiment mbira nakubwiye je nataka kubona post ya mipu ntuze yayi postinze rayibonye haize diesel post ya mipu amipro yavuze gute yavuze ko Dramati n'abandi bagomba bahuriye kuri airport bagenda Bujumbura inyuma amasaha 5 mbona iyindi post ku muntu naka kandi vraiment aziri kujya entertainment uzore bamuzi none kibazo mfise ubu DJ Paulin birababaje vraiment ariko ibi bintu oya birababaje rero umuntu w'umuinfluencer nkujya ibi bintu bifise ishusho oya umviriza ariko birasarisha igihugu Mr Vibe uyu Mabu arazi amajoro twarara ndibaza wewe n'ama emission ya mbere twatangiye gukora twari kumwe za Bruno Internet twari ku munsi wa mbere wazana kamera yiwawe tugapambana sivyo apana ngo tugakubitwa uri ku munsi fizo wantabara fizo
kabusheri agomba hajya hahuriye ingo bari twebwe umvira abantu benshi bro kandi ubupeti mani bwo bikubara ry'amatunda y'ibintu umuntu yaruta nabyo barajya bamaze kugira bagenda zariya gukubita mana none bagiye ari ubona bagaruka bisigura yuko nta cyizere cyo kubaho bafise generation y'ubu nirikira dekona urugano rw'ikora yego urabona enda kwereke Mr. Oya ariko n'amahirwe yabo Mr. Vai uyu muziki bro mubyanga mubyemera hari abantu bawugwanye sivyo nukuri kw'Imana oya ariko ndabyumva none bageze kuri ayo mahirwe yo kuja mu bihugu byo hanze muce mubibaho hari hageze yaho none ubwiye ugacugumayo hageze yaho zere bari kubarubaka muri guverinoma yiwacu ariko harageze yakize none babaze kuba bazosura gwa visa ego ubu wesha yitwaze ngo yatangiye kuvuga ngo muhirwe avuga ngo byamujama n'umuteka mutwe urazi ko yatangiye kuvuga yuko muhirwe ngo haguye ibombe kugira ngo impamvu Joel yavuze urumva Joel yari yamaze gupanga akarere yabanje kuvuga yuko muhiriwe haguye ibombe none byukuri haraguye ibombe ngo kwa Joel haguye ayo makuru yawumvise ariko wasanga ari byo kubera regereye icyakandi mon frère cha vai barabantu ngaha bazi gutera igiharuro mze kandi hari discussion hari azogenda avuga ko hari ukuntu nyine wanyise ugenda avuga gute Joel none kwanze iyo banyitse bikisha bigenda gute iyo banyitse bacavuga yuko bacavuga ngo turiko turabarondera tubi acavuga ngo urumva atwaye amafoto y'inzu atubari yiwe ndahanaga foto Imana muri wanje urumva bane ibombe none kumenga ububirigi burakominikana n'u Burundi ivyo bintu byanka gute kugira babazana abo bantu baba bakoze ivyo oya baje barubahiriza amategeko mpuzamakungu umuntu basavye ubuhungiro bakabona yuko ubwo buhungiro erega basaba ubuhungiro umve ndakubwira ikintu kimwe sivyo mabo namba twe twarapambanye ni kugenda uzoronka abaririmbyi baguma bitwa impunzi birababaje kuba je ndibuka emission igeze ko na Juste Gaël abayi wakanga hagiye inyuma y'amipro kandi na mipro yatanguye yongeso mbi amipro nta wundi abandi bicire Serbi ba DJ Pro bande ufari kuva mu cya Serbi mbwa urabona ingorane ejo nzogenda gusaba visa nanje nigiye mu byanje mu bubiri mbwa bace bayinyima ngo ubo bagiye kubana vrem urabyumva babaye babiri burya banka gutangira visa ico kubera bace bagumayo ariko bazima aba star oya ni bose si bose gusa urumva kuko kandi igisata cy'imyidagaduro cyatangiye kizana icyizere urabona yuko hatangiye kugenda Dramati aragaruka Fernanda aragenda Karabasasa aragenda Kirikuna Daboje baragaruka Karabasasa aragaruka Baby Face na Mokenzi urazi ko bagiye baragaruka mugabo kweri Joel avuze piano umuvanzi w'imiziki yewe nabivuze kuva kare mugabo none wese wavuze ngo Fizo yahunze amadeni reka n'wose bro nitubona abantu kandi bro urazi simbizi kubaho ubuzima bwo kwemeza public nico kintu nasaza kumbe warigorewe urumvaga bro simbizi atunze imburugini imyaka 10 achayifise twacha tumubona na V8 ayikuye he simbizi ngo ubundi blend mu gihugu uje simbizi ubu ndakomeye ngo reka mpindura imodoka V8 kwatugenda ukandikira aba diaspora bawe harimo n'abamama bakuhenda ibigine bikirumba ngo jenga sayimfise impamvu yo kubandikira nanje ubaza ko nabafisa kanje ndabafise ubo urumva ukatugenda ba bien bukuri jewe ndafise n'abanyepolitike b'abanyamurenge banka ingene Kagame aguma bicisha batokwemera yuko ngenda n'amaguru b'abanyamurenge bovuga bati ubunyene simbizi reka tumuteranyirize ubunyene igipira 4x4 tubona ntubona ko nimburugi nayegeje imbere kugira ngo ngaho ndayiparika mugabo ivyo navyo nkora urumva baje mari nikujya bameze urumva agenda hajya akagira utura gafaking ubuzima kagira nizengaruka mbi zishobora kubashikako
aba bantu bagenda bakanyerera hariya ingaruka pitiza kuri twebwe dusigaye aha kuri aba basigaye ngaha bavuga ati ari nguyu ndavuga ati je cyangwa nka producer Joel we aramuciye intege umumwisho no guhunga tubyemeranye ko yahunze kubera ndakwereke muze uraziga Mr Vibe twebwe twarakuze tubona umuziki kugira utera imbere uronka umugabo afise amafaranga cyangwa ukaronka umugore afise amahera ivyo turapambara tuko turageza gupambara navyo naho ubona ubushimwe tubumotiva uramusibe ko yatanga ubushimwe bw'imiduga sivyo harabayeho igihe ejo habe ubushimwe bw'ibintu bikomeye ivyo nivyo biduza umuziki mugabo cya wibaza twe tuko turakora ivyo ababirimwo abari sanse yuko tujya tubandangana Joel yari twaragwanye intambara nyinshi turonke qualité urabyumva turonke umuziki usoundinga neza ku matwi y'abantu yerekana abikora neza sivyo ko turavuga ubu qualité turayifise abanyamuziki turabafise umuziki wacu ubu turawufise asigaye rero ko umuziki ugira iki utera imbere amadenku umwe muri zo nkingi nyene nawe niyoza gusupportinga ubwo tubandanyirize hamwe ngo yakiyanyika akiyanyerera nka soro urayizi soro anitse nka soro we Mr Vibe je ndi connected kuva mu 2010 no kuva 2004 ahubwo mbaza kwereka inanje ntarongoye umugore mu diaspora genda kurongora genda mu Nyakabiga oya we wanze kurongora uwe mu diaspora ko ngo urafisa amanyama nta mugore yo kuganda rega bajya bemera bro kuganda ganza sabwa none hajya yibone nawe muri toilette nawe ari muri toilette bro arite ba telefone ashafika urumva bro naho urumva simbitse wo buzima bwo gutwara telefone ubu numu expert rega babone kwanza by'ubuzima mbayemo uyu numu expert nakubwira wabone mu expert bamitumuki umu expert itaba expert isaga umu expert ujya no mekanisha wanje aba rero bakora iboro yitwa ya bura yitwa gute Cap Assurance umuvugizi amahoro musaza niyo mwari ko muravugana aba bakorera icyo bita Cap Assurance umuvugizi jewe nagiye muri biko ndabatwariye ikete ndabe ikete natwaye nibaze ngo ni black man je none singiringa ini kopi yaje kandi ibintu uri kurafasha abantu benshi isimbizi abarindiye batazana ivyunguka arindiye tuzobanukisha nabo aba muri Cap Assurance ini kete nahawe n'umushikiriza manza wa Republika ndayitwara muri bikoro nibanyakubaho jewe imodoka yanjye yagize isangaya mwari bambwira ngo uzogaruka inyuma y'indwi harejo mbona atabajama bago bankiririza hande za Trifazi urabya ari ukuntu Assurance ikuzungazunza ukazorindira yuko ivyo babikora bagira iki bakabiheba nabwo ati imodoka yanjye sinzoyiheba nace nitura rero aba ari amasezerano mfitanye nabo kandi bagusanga kumuhana none kwaje ejo umvu uyu yazindutse mu gatondo mu bisanzwe uyu yemera je bagomba kunkinagiza kandi bidakunda aba rero abaremera bakaba baki abakinagizwa